Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau hnub no kuv ho siv lub sij hawm tig rov qab los tham ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no hais txog ntawm tus poj niam nom tshuaj tuag. Nej xav paub yog vim ua li cas tus poj niam ntawd nws ho nom tshuaj tuag? Yog li ntawd, peb tau noog rau tom ntej no seb yog vim li cas. Zaj uas kuv yuav piav rau tom ntej no nyob rau sab teb chaws Thaib na. Ces tseem muaj ib lub zog, lub zog hu ua zog Qhov Tsua no, nyob rau sab teb chaws Thaib. Kwv yees li xyoo 2002 cov nom tswv tso tub rog tuaj zov lub zog Qhov Tsua, kom tsis txhob muaj cov neeg nyob sab nraud nkag los mus ua pej xeem nyob rau lub zog Qhov Tsua, thiab kom pej xeem nyob rau sab hauv tsis txhob tawm mus mus los los, vim hais tias lub sij hawm ntawd lawv yuav muab pej xeem Hmoob ntawd xa tuaj tseem teb chaws. Yog li ntawd lawv mam tsis pub pej xeem peb Hmoob ntawd tawm mus tawm los thiab tsis pub sab nraud nkag mus nkag los ua pej xeem cuav es yuav tau ua npe mus txawv teb chaws. Ces yog txog ntawm lub zog Qhov Tsua ntawd ces thaum lawv pib mus ua npaj mus ua tsev ua zej ua zog ces lawv ua nyob ze ze ib zig, nyob ze ze ib zig, es mam li tau kev tswj kev vam thiab mam li tau kev hu no los mas. Ces lawv cov tsev no ces lawv kuj ua ib lub tsev tab sis tseem ua ib lub raj nyob rau ntawm tag thiab, ces tib thaum ua hauj lwm nkees nkees ces tau chaw sab tau chaw pw thiab no los mas. Ho koj lub raj ib hmo koj yuav mus pw ces nyias kuj nyob rau nyias ib chav lawm. Ces lub raj nyob ntawm tag ntawd ces lawv pheej hu tias Txaj Qhuas. Ces tseem muaj ob tug me nyuam ntxhais, muaj ib tug hu ua Maiv, ib tug hu ua Npauj no. Ces nkawd lub tsev kuj nyob ze ua ib ke thiab, kuam li ib phab kwj tse kiag. Ces Maiv thiab Maiv niam mus muaj teeb meem niaj hnub sib tseg sib nteg xwb, vim tias Maiv txiv ces niaj hnub mus ua ub ua no ho mus tham hluas nkauj ua ub no tsheej tag hmo tsis pom los. Ces ua rau nws niam chim thiab nyuaj siab heev li. Ces tau ib ntus lauj, ces Maiv niam cia li ua tus neeg vwm lawm lauj. Nyob nyob tsheej hnub tag hmo ho dab tsi tsis paub ua thiab. Muaj lub sij hawm ces nws cia li nrog nws tus kheej sib tham pim sib tham lus lauj. Nws pheej tham tham lus tas, nws mam li rov qab teb nws tus kheej xwb. Ces nyuaj lauj. Ces muaj rau ib hmo lauj, zoo li lub sij hawm 5 moos rau mus ntawd na, ces lub hnub tseem tsis tau poob qho thiab, tseem dai puag tim npoo ntuj liab liab li lawm na. Ces Nkauj thiab Maiv ntawd nyob ntawm Maiv lub tsev na, ces Maiv niam tab tom ua mov noj thiab os. Ces nkawd tseem pheej hnov Maiv niam xeev hais tias, Cas nyuaj siab luaj ne, tsis xav ua neeg nyob li lawm, tej lub neej zoo li no ces. Ces Maiv thiab Npauj los kuj hnov Maiv niam xeev li ntawd lawm thiab, tab sis nkawd tsis quav ntsej dab tsi li. Ces tseem muaj ib tag kis zoo li ntawm 4 moos los 5 moos tag kis sawv ntxov xwb na. Lub sij hawm ntawd ces kuj tsis tau muaj tib neeg sawv li os, vim tias lub zos Qhov Tsua ntawd kuj sawv lig lig thiab. Ces Maiv niam tseem muab cov tshuaj npaws liaj noj lauj, kuj muab noj tag lawm. Ces Maiv niam sawv noj tshuaj tag lawm lauj, ces Maiv niam cia li mus saum lub raj qhuav nyob rau hauv tag ntawd pw kiag saud lawm lauj. Ces ib ntsis zoo li xav pom kev lawm, raws li lub 6 moos lawm na. Ces lub sij hawm no ces hnub kuj ntev ntev thiab na, ces lub hnub kuj ntev ntev thiab ces zoo li tias 6 moos lawm ces tseem nyuam qhuav nyuam pom kev suab xuas xwb os. Ces thaum no ces Maiv pog mam li sawv lauj, ces Maiv pog mam li saib zog lub raj qhua no ho, ua cas Maiv niam ho pw nyob saud. Maiv pog mam li mus hu ob peb los no ces cas tsis teb li. Ces nws mam li mus diaj ob peb zaug, ces ua cas tsis nti tsis teb li. Ces nws mam li saib ziag lub sub plhu ho, ua yus, ntsej muag no ho, cas qhov ncauj ho qhov ntxwg ho tawm npuag ncauj taub li lauj. Zaum no ces tus neeg kuj pib txhav lawm lauj, ces Maiv Pog mam li quaj mam li nyiav lauj, mam li chim lauj, mam li paub zog hais tias tua lawm no lauj. Ces thaum no ces cov neeg ntawm ko mam li hnov zom zaws, mam li sawv pib sawv zom zaws. Maim tus phooj ywg los hu ua Npauj no kuj tseem pw nyob ntawm nws lub tsev thiab. Ces npau pheej hnov luj loog luj loog, yog tsim tsim txim xwb, tsuas zoo li npau suav dab ntub xwb. Tab sis thaum Npauj tsim dheev los ces Npauj niam thiab Npauj txiv kuj sawv zom zaws, kuj yuav npaj mus tos Maiv lub tsev no los mas. Ces Npauj mam li raws kiag Npauj niam Npauj txiv rov rig tuaj tom Maiv lub tsev na. Ua cas muaj ib ob tug txiv neej thiab ib ob tug poj niam tuaj nyob hauv, tab tom nyob pawg lug ncig ntawm lub raj ntawd lawm, tab tom muab riam coj los nyom Maiv niam lub qhov ncauj, rau qhov tias npuag ncauj npuag ntxwg kub tawm tag, tus neeg los kuj tuag lawm, txhav lawm, ces lub qhov ncauj qheb tsis tau lawm. Vim rau qhov tias lawv xav hais tias lawv muab riam coj los nyom lub qhov ncauj seb puas qheb, es lawv mam li tso dej mus seb puas ntaus tau cov tshuaj tawm, seb tus neeg puas sim nyob, puas pab tau tus neeg rov los. Tab sis tu siab kawg ua qhov tseem tsis tau tus neeg sawv rov los lawm, vim rau qhov tias lim dhau heev lawm. Ces nkawd pheej muab nyom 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 kws hniav los dam ob peb tug ho hlais lub qhov ncauj lawm thiab, ub, yus ntxhawv los ntws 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 thiab, ub, mam li muaj tus yawg tias, Ub, tsis tau lawm lauj, li no xwb ces kav tsij coj mus ntawm hoo maum Thaib xwb os, seb lawv puas pab tau xwb lauj. Ub, ces nkawd ob peb leeg nkawd mam li npaj mus lauj, npaj nrov rig mus txog tom hoo maum lawm lauj. Coj mus txog tod lawm ces lawv yeej paub hais tias tuag lawm ces lawv mam li hais tias pab tsis tau lawm, neb tuaj lig zog lawm. Ces ub, lawv mam li npaj rov qab los ua dab ua qhua, coj los tsev ua dab ua qhua tag ces coj mus faus li lawm xwb. Ces thaum ntawd lauj, Maiv Tsiv mam li los thiab lauj. Ces Maiv Tsiv mam li pib nco, pib chim, pib kho siab, nyuaj siab. Ces ub, txhua txhua hmo ces cov neeg mus ua si kub los tsev tag lawm lauj. Ces nws mam li mus quaj mus nyiav ho, ub, yus. Ces ub, tau ib ntus lawm lauj, ces nws cia li ua ib tug neeg vwm lawm thiab lauj. Yeej tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov ntshai poj nroog lawm thiab ntag. Cia li lam mus quaj mus nyiav, tsaus ntuj tsaus teb nti los kuj cia li lam mus nyiav ntawm Maiv niam lub ntsa thiab, ub, yus. Ces ub, muaj tib hmo mas nws tseem hais tias nws pom Maiv niam los coj tej tus los mas coj tej pab los mas tej tus zoo nyias dab tsi li, ub, yus. Paub tsis paub li thiab, tej tus los hnav txawv li cas los yeej muaj thiab. Ua sim neej tas no yeej tsis pom tus neeg zoo li ntawd, ub, yus. Ces ub, ua rau nws cia vwm, vwm tau ib ntus thiab lauj. Ces muaj tib hmo mas hnov Maiv piav hais tias Maiv niam tseem rov los hu Maiv thiab hu nkawd. Lub sij hawm zoo li 5 moos 6 moos rov yav tag kis na. Maiv niam pheej hu, Maiv, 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 niam nco nco koj li os. Ces ub, yus, ua rau Maiv ntshai lauj, Maiv ceeb lauj, ub. Ces muaj ib tag kis ces Npauj niam cia li sawv mus ua thaib zog, lub sij hawm sawv nrov nrov ntawd zoo li 5 moos rov yav tag kis pom kev tab sis tseem pom tsis tau meej thiab. Ces Npauj niam mam li kom Npauj hais tias sawv los mus ua Npauj niam lug, saib Npauj niam mus txog puag tom txoj kev tsheb rau, es nws mam li rov qab mus hauv tsev no los mas. Ces Npauj mam li sawv kiag los nyob ntawm qab tsis tau, saib Npauj niam mus puag tom kev tsheb lug, Npauj niam mus lawm lug. Ces Npauj mam li rov qab los pw. Ces ib pliag zog xwb ua cas tseem hnov Maiv niam los khob khob phab sub nrad lawm lauj. Ces ua rau Maiv haj yam ntshai haj yam tshee lauj, xav zog tias ua cas kuj yuav pom kev lawm thiab ces tseem muaj tej tus los khob khob li ntawd thiab. Ces ua yus, ces lub sij hawm kub dhau mus ntev tsawv, dhau li ib lub xyoo lawm lauj. Ces cov neeg nyob hauv lub zos ko kuj ua npe zom zaws yuav mus raws teb chaws lawm thiab. Ces lub zos ntawd kuj ua ntaub ntawv mus khiav nyob raws teb chaws tag lawm. Ces tsis paub tom qab no lub zos ntawd puas tshwm sim tej ko lawm. Ces zaj dab neeg no kuv muab piav thiab tham li no xwb. Yog hais tias muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj rov tom qab. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom txhua leej txhua tus mloog noj qab nyob zoo. Kuv yog Hmoob Leeg, yog li ntawd txawm hais lus Hmoob dawb tsis tau meej los leej twg ho xav noog kuv tham dab neeg los nej ho ua siab ntev noog nawb.